Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Genani, I'm from class 4C, and now I want to take video, translate English to Indonesian. For the video I watch in my phone. This video. Planning. So yeah, I genuinely feel a little out of place here. But yes, I think 5 years, 1 month, and 5 days is what took me to come to this side, standing here from there, where I was a couple of years back as an engineering student. Well, I can only say I can stand as an example for the fact that in India, we only become engineers first to figure out later what we really want to become. So, yes, I am an engineer, software engineer, if you ask me. Saya benar-benar merasa sedikit tidak pada tempatnya di sini, tapi saya pikir 5 tahun 1 bulan dan 5 hari adalah apa yang membawa saya untuk datang ke sini. Berdiri di sini di mana beberapa tahun yang lalu saya sebagai mahasiswa teknik. Saya hanya bisa mengatakan bahwa saya dapat menjadikan contoh bahwa di India kami hanya menjadi insinyur terlebih dahulu untuk mencari tahu nanti apa yang sebenarnya kami inginkan. Jadi, saya seorang insinyur perangkat lunak jika Anda bertanya kepada saya. Yes, software, yes. Well, if you ask me why did I do engineering, well, no matter how weird it sounds from a girl's mouth, I love mathematics. Yes, and I kind of managed to score like this 96, 97 marks in 12th board, thinking, yes, I have to be an engineer. This is it. This is the only thing I should be doing. Well, when I entered engineering, it was quite a task because I missed out from quite a few ranks and numbers to be able to make it to the most prestigious institutions. Bits also didn't really take me. Well, but then no loss, no gain. I'm still standing here. Nah, jika Anda bertanya kepada saya mengapa saya melakukan teknik, tidak peduli seberapa aneh kedengarannya. Saya suka matematika dan saya berhasil mencetak skor 96-97 dalam pemikiran Dewan ke-12. Saya harus menjadi seorang insinyur. Ini adalah satu-satunya hal yang harus saya lakukan. Saya masuk teknik, tugas yang cukup berat karena saya ketinggalan dari beberapa peringkat dan angka untuk bisa masuk ke institusi paling bergensi. Bits juga tidak terlalu membawa saya, tapi kemudian tidak ada kerugian, tidak ada keuntungan. Saya masih berdiri di sini. So, yes, I mean, as I told you, we all become engineers first and then decide what we have to do, right? So, yes, so that's my journey. When I started off, yes, I became an engineer, but during those 4 years, a lot changed. My first year, I was trying to figure out, is this really where I see myself after 4 years sitting and coding? Like, with all due respect to people who do it, my best friends do it as well, but I couldn't really see myself doing it within the first year. Maksud saya, seperti yang saya katakan, kita semua menjadi insinyur terlebih dahulu dan kemudian memutuskan apa yang harus kita lakukan. Sehingga perjalanan saya ketika memulai, saya menjadi seorang insinyur. Tapi selama 4 tahun itu banyak yang berubah. Tahun pertama, saya mencoba untuk mencari tahu apakah ini benar-benar di mana saya melihat diri saya setelah 4 tahun. Duduk dan coding seperti dengan segala hormat kepada orang yang melakukannya. Tapi saya tidak bisa benar-benar melihat diri saya melakukannya dalam 1 tahun pertama. Second year onward, my attendance went down. I started doing other stuff like made my own only female dancing group of my college, where in engineering, girls is like a scarcity. So you have like 10 girls dancing team from an engineering institution was itself a huge achievement. That is one of my the biggest achievements, trust me. The kind of things I suffered making those girls stand together as a group and then making them win all the possible competitions of that year. Well, I like to boast about myself, I'm an actor. So yes, so from there it started. The second year, yeah, it was a Tahun kedua dan seterusnya kehadiran saya menurun. Saya mulai melakukan hal-hal lain seperti membuat satu-satunya kelompok penari wanita di kampus saya, di mana Anda tahu di bidang teknik perempuan seperti itu langka.
Jadi, Anda memiliki sekitar 10 tim penari perempuan dari institusi teknik itu sendiri merupakan pencapaian besar. Itu salah satu pencapaian terbesar saya, percayalah pada saya. Hal-hal yang saya derita membuat gadis-gadis itu berdiri bersama sebagai sebuah kelompok dan kemudian membuat mereka memenangkan semua kemungkinan kompetisi tahun itu. Little difficult for me to digest that this is not what I really want to do, but I'm already in it. So now what do? I have to get through it. I didn't want to leave things in between because that's not how I handle my life. So I went ahead, completed my second year. Tahun kedua agak sulit bagi saya untuk mencerna bahwa ini bukan yang benar-benar ingin saya lakukan, tetapi saya sudah di dalamnya. Jadi sekarang apa yang harus saya lakukan? Saya harus melewatinya. Saya tidak ingin meninggalkan sesuatu di antaranya karena bukan itu cara saya menanggapi hidup. Jadi, saya melanjutkan menyelesaikan tahun kedua saya. Third year, someone said, "Oh, you kind of look nice. Why don't you try modeling?" And I was like, "Okay, so what do I do next?" Yeah, thank you for that support. Yeah, thank you. I believe I look nice. And then, yeah, of course, I got my portfolio shot. 5-6 months, I did some crazy campaigns for the biggest of brands in Delhi because my dad didn't allow me to go out of Delhi. Because he said no night outs and no out of Delhi for you because I'm scared you're not going to complete your engineering. Tahun ketiga seseorang berkata, "Oh, kamu terlihat baik, mengapa Anda tidak mencoba untuk modeling?" Dan saya seperti, oke, jadi apa yang harus saya lakukan selanjutnya? Terima kasih atas dukungan itu. Saya percaya saya terlihat bagus dan kemudian tentu saja saya mendapatkan portofolio saya. 5-6 bulan saya melakukan beberapa kampanye gila untuk merek terbesar di Delhi karena ayah saya tidak mengizinkan saya keluar dari Delhi karena dia mengatakan tidak boleh keluar malam dan tidak keluar dari Delhi untukmu. So yes, in third year, I managed to do 5-6 months of modeling. Well, after that, third year, yes, I finished a few assignments of modeling and a lot of people started calling me up for movies, especially from South, because they happen to find this round, cute face with very nice smile. So they thought I could act. Okay, so I was like, okay, well, I don't know the languages, that's okay. 90% of actresses here don't know it. We'll teach them. I said, okay, so you seem pretty confident more than me that you can make me act. Okay, so I said, let me think about it later because I need to complete my engineering. Di tahun ketiga saya berhasil melakukan pemodelan selama 5-6 bulan. Setelah 1 tahun ketiga itu, saya menyelesaikan beberapa tugas modeling dan banyak orang mulai memanggil saya untuk menonton film, terutama dari selatan. Karena mereka kebetulan menemukan wajah bulat imut ini dengan senyum yang sangat manis, jadi mereka pikir saya bisa berakting. Saya tidak tahu bahasanya. 90% aktris di sini tidak mengetahuinya. Saya berkata, oke, jadi kamu tampak lebih percaya diri daripada saya bahwa kamu dapat membuat saya bertindak. Saya berkata, biarkan saya memikirkannya nanti, karena saya harus menyelesaikan teknik saya. Otherwise, daddy says no going out of house. So it's okay, fourth year actually was the most difficult to pass because my HOD gave me a warning, or I think most of you must be familiar with that challenge. I'll see how you pass this year because this final year project is in my hands. With your kind of attendance and with your kind of going all over the place, all your public speaking, dancing, modeling, this, blah, blah, blah. Jadi tahun keempat sebenarnya adalah yang paling sulit untuk dilewati karena HOD saya memberi saya peringatan. Atau saya rasa sebagian besar dari Anda pasti sudah familiar dengan tantangan itu. Saya akan melihat bagaimana Anda lulus tahun ini karena proyek tahun berakhir ini akan ada di tangan saya. Dengan jenis kehadiran Anda dan dengan jenis Anda pergi kemana-mana, semua berbicara di depan umum, menari, modeling, dan bla bla bla. And your red hair, which I had at that time, they thought, yeah, you understand the importance of that in an engineering institution. Let me just stress on that again and again. So yes, so all that, he was like, let me see how you pass this fourth year with, your submission of the final year project, as you all must be knowing. So I, along with two other friends of mine who got similar warning, not for the red hair, but for other things,
They, along with me, decided let's just make something that these people won't be able to even question us on. Dan rambutmu merah yang kumiliki saat itu. Mereka pikir memahami pentingnya hal itu di lembaga teknik. Biarkan saya menekankan hal itu lagi dan lagi. Jadi semua itu dia seperti membiarkan saya melihat bagaimana Anda melewati tahun keempat ini dengan penyerahan proyek tahun terakhir Anda seperti yang Anda semua harus ketahui. Jadi saya bersama dua teman saya yang mendapat peringatan serupa, bukan karena rambut merahnya, tetapi untuk hal-hal lain. Mereka bersama saya memutuskan, mari kita membuat sesuatu yang orang-orang ini bahkan tidak akan bisa menanyai kita. And we ended up making an iPhone app at that time. I'm talking about say 5-6 years back. An iPhone app which is called Font Swap, first of its kind, which could help you change all the 4 fonts that are available on iPhone. We used Objective-C, and our professors had no clue about it. So we submitted that project. Yeah, we submitted that project and ended up winning the university second best project, I guess, because again, even there, they couldn't really understand what we exactly did. So yeah, we were the most fancy ones, the iPhone app people, so we walked away with it. It was strange because this particular application was used by Dhanush. I'm sure now everyone knows about him. And when I was working with him in my first ever Tamil movie, he was making fun of me. Oh, you. Dan kami akhirnya membuat aplikasi iPhone pada saat itu. Saya berbicara tentang sebuah aplikasi iPhone yang disebut Font Swap, pertama dari jenisnya yang dapat membantu Anda mengubah keempat font yang tersedia di iPhone. Kami menggunakan Object-C dan profesor kami tidak mengetahuinya, jadi kami mengajukan proyek itu. Kami mengajukan akhirnya memenangkan proyek terbaik kedua di universitas. Dan saya kira karena sekali lagi bahkan di sana mereka tidak dapat benar-benar memahami apa yang sebenarnya kami lakukan. Jadi kami paling keren orang-orang aplikasi iPhone. Kami berjalan pergi dengan itu, dan anehnya karena aplikasi khusus ini digunakan oleh Dhanush, sekarang semua orang tahu tentang dia. Dan ketika saya bekerja dengannya di film Tamil pertama saya, dia mengolok-olok saya. Sardani, coming from Delhi, you think you can do a lot of stuff, you're making this happen. I just clicked the about button and he clicked that and there was my name along with my friends, and that was a big shocker for him. And that's the kind of shock I keep getting from people when I tell them about this. Half of them look at me disbelief. Really? Okay, you were an engineer. Oh, everyone is an engineer in this country. Oh, you made an app. So nothing was so fancy about it, I think, from a lot. But that app kind of raises eyebrows in a good way for me. Selain yang berasal dari Delhi, Anda pikir Anda bisa melakukan banyak hal. Anda membuat aplikasi ini, dan saya katakan cukup klik tombol dan dia mengkliknya, dan muncullah ada nama saya dan teman-teman saya. Dan itu adalah kejutan besar baginya, dan itulah jenis kejutan yang terus saya dapatkan pada orang-orang ketika saya memberitahu mereka tentang hal ini. Setengah dari mereka menatapku tidak percaya. Sungguh, Anda adalah seorang insinyur, semua orang adalah insinyur di negara ini, dan Anda membuat aplikasi, jadi tidak ada yang begitu mewah tentang itu. Saya pikir untuk banyak hal, tapi aplikasi itu menimbulkan cara yang baik untuk saya. Well, talking about my entering into movies, movies happened to me because I gave my CAT exam after my 4th year exams. Ended up getting like not so good, but good for many 88. 88 percentile for me was not so good because I wanted to just cross 90, didn't want to aim for IIMs. I knew my reality. So I was like, just let me go through some decent college of Delhi, Bombay, don't want to go into some remote area. So let me just give it again next year. Next year means 1 year of sitting idle. By the way, I forgot to mention I was picked. Berbicara tentang saya masuk ke film baik terjadi pada saya karena saya memberikan ujian CIT saya setelah ujian tahun keempat saya. Akhirnya mendapatkan seperti tidak begitu baik, tetapi baik bagi banyak orang. 88% bagi saya tidak begitu baik karena saya hanya ingin melewati 90 dan tidak ingin membidik IIMS. Saya tahu realitas saya, jadi saya seperti biarkan saya kuliah di beberapa perguruan tinggi yang layak di Delhi, Bombay. Tidak ingin pergi dan melakukan beberapa daerah terpencil. Jadi izinkan saya memberikannya lagi tahun depan. As an info
this is in my third year, first on campus placement that happened. Yeah. And that was not because I wanted that job, it was only to prove to my father that I'm capable of getting a job. Now it's up to me to join it or no. So it was purely for that. So I did that, I got my job, and after my CAT exam failure, I should say so, 1 year I thought, okay, let me just prepare for my CAT again, I'll give it next year. What to do this 1 year? I don't want to sit idle. I'm used to multitasking. You can't make me sit at one place for long. As you can see, I've been just walking and strolling around. So yeah, that's what I did 1 year. Saya lupa menyebutkannya. Saya ditempatkan di Innovoice di tahun ketiga saya. Yang pertama, penempatan di kampus yang terjadi, dan itu bukan karena saya menginginkan pekerjaan itu hanya untuk membuktikan kepada ayah saya bahwa saya mampu mendapatkan pekerjaan. Sekarang terserah saya untuk bergabung atau tidak. Jadi itu murni untukku. Jadi saya melakukannya, mendapatkan pekerjaan saya, dan setelah ujian CIT saya gagal, saya harus mengatakannya. 1 tahun saya berpikir, biarkan saya mempersiapkan CIT saya lagi. Saya akan memberikannya tahun depan. Apa yang harus dilakukan 1 tahun ini? Saya tidak ingin duduk tinggal diam. Saya terbiasa multitasking. Anda tidak bisa membuat saya duduk lama di satu tempat. Seperti yang Anda lihat, saya baru saja berjalan dan berjalan-jalan. Nah, itulah yang saya lakukan 1 tahun. And I ended up becoming a part of the 6th National Award winning movie Articulum for Tamil. That was my first movie. And thank you so much, but I didn't win any of those national awards out of that 6. I think I was the only one who didn't win there. Okay, I have a deal with that director that I'm going to come again in his movie and probably win one soon. So yeah, so that happened, and before that movie released, I was probably one of those very few newcomers who was changing character between the Telugu actress and a Tamil actress simultaneously, because I was working on one Tamil, one Telugu movie side by side, and had 3 movies signed already before my first released. So, and it was just like crazy money flowing in and crazy appreciation for God knows what, because as far as I know, I never knew acting. Dan saya akhirnya menjadi bagian. 6 film pemenang penghargaan nasional Adu Kalam for Tamil itu film pertamaku. Dan terima kasih banyak, tetapi saya tidak memenangkan salah satu dari penghargaan nasional itu dari 6. Saya pikir saya adalah satu-satunya yang tidak menang di sana. Saya punya kesepakatan dengan sutradara itu bahwa saya akan datang lagi di filmnya dan mungkin segera memenangkannya. Sebelum film itu dirilis, saya mungkin salah satu dari sedikit pendatang baru yang mengubah maksud saya karakter saya antara aktris Telugu dan aktris Tamil secara bersamaan, karena saya mengerjakan 1 film Tamil dan 1 film Telugu secara berdampingan, dan sudah 3 film ditandatangani sebelum rilis pertama saya. Dan itu seperti uang gila yang mengalir masuk. Peningkatan apresiasi Tuhanlah yang tahu, karena sejauh yang saya tahu, saya tidak pernah tahu acting. I know I never knew acting. So there was something that directors kept on telling me, that you have something which you need to work upon, will be great if you do. You have a certain kind of screen presence is what they call it, and I thought they're just making me feel nice because they don't want me to feel out of place amongst all actors. But yes, I would like to believe so. They really saw something which I couldn't, because a few years down the line, after 3 years, you can say, I completed like 15 movies in 3 years. And in South, it was a huge, because in 1 year, I remember I had 7 releases. So I was really thinking, okay, what am I doing? Jadi ada sesuatu yang terus dikatakan oleh direktur kepada saya bahwa Anda memiliki sesuatu yang perlu Anda kerjakan. Akan sangat bagus jika melakukannya. Dan saya pikir mereka hanya membuat saya merasa baik karena mereka tidak ingin saya merasa tidak pada tempatnya di antara semua aktor. Tetapi maksud saya ingin percaya mereka benar-benar melihat sesuatu yang saya tidak bisa, karena beberapa tahun ke depan setelah bertahun-tahun bisa dibilang saya menyelesaikan seperti 15 film dalam 3 tahun. Dan di selatan itu sangat besar karena dalam 1 tahun saya ingat saya punya 7 rilis. Jadi saya benar-benar berpikir, oke, apa yang saya lakukan? Morning I'm going for one movie shift, evening I'm going for another shift, I'm barely sleeping.
what exactly am I doing? Is acting, do I really know acting? Am I really enjoying it? After 3 years, imagine, because I didn't have a single day to sit and introspect that is this what I really want to do? So, because as you know, my journey was I wanted to be an MBA postgrad. I'm suddenly 15 movies down in 3 years. So, this was pretty difficult thing for me to digest. This kind of introspection happened when I got Chashme Badur, my first Hindi movie. And luckily, like, again, I was just sitting and I got that offer. I didn't really go for any auditions. Pagi hari, saya pergi untuk satu shift film. Malamnya, saya akan pergi untuk shift lain. Saya hampir tidak tidur. Apa yang sebenarnya saya lakukan? Apakah ini acting? Apakah saya benar-benar tahu acting? Apakah saya benar-benar menikmatinya? Setelah 3 tahun, bayangkan. Karena saya tidak punya satu hari pun untuk duduk dan introspeksi, inilah yang benar-benar ingin saya lakukan. Jadi karena seperti yang Anda tahu, perjalanan saya adalah saya ingin menjadi MBA. Pasca sarjana, saya tiba-tiba turun 15 film dalam 3 tahun. Jadi ini adalah hal yang cukup sulit bagi saya untuk mencerna introspeksi. Semacam ini terjadi ketika saya mendapat kesempatan untuk Badur, film Hindi pertama saya, dan untungnya sekali lagi saya hanya duduk dan saya mendapat tawaran itu. Saya tidak benar-benar mengikuti audisi apapun. Thank God, otherwise I wouldn't have tried it. Trust me, I'm telling you this one truth that I haven't told media. I've never passed any audition of mine till date. I haven't. I haven't. So, well, I mean, good or bad, it has always worked in my favor because the kind of movies that have rejected me, I don't think I want to name them. I don't think you want to see them or you've even seen them. So let just it be. So yeah. So after 3 years, I realized it because I did this Hindi movie and I thought, okay, now the whole country knows me. Now I can't really take a step back. It's no more just South. So then I sat down and thought, okay, now let me just change the whole strategy. Let me try to plan something. Terima kasih Tuhan, jika tidak, saya tidak akan mencoba mempercayai diri saya. Saya memberitahu Anda suatu kebenaran yang belum saya katakan kepada media. Saya tidak pernah lulus audisi saya sampai saat ini. Saya belum. Jadi maksud saya baik atau buruk itu selalu menguntungkan kami. Karena jenis film yang menolak saya rasa saya tidak ingin menyebutkannya. Saya tidak berpikir Anda ingin melihatnya atau Anda bahkan pernah melihatnya, jadi biarkan saja. Setelah 3 tahun, saya menyadarinya karena saya membuat film indie ini dan saya pikir sekarang seluruh negeri mengenal saya. Sekarang saya benar-benar tidak bisa mundur selangkah, tidak lagi hanya selatan. Kemudian saya duduk dan berpikir, sekarang biarkan saya mengubah seluruh strategi, biarkan saya mencoba merencanakan sesuatu. So the planning was just to take it slow. Just to do the kind of stuff that I really am enjoying doing. But a lot of times, people guide you when you don't come from a movie background. People guide you, oh no, you need to be rolling in the market, so you need to keep doing 4-5 movies at a time. You need to keep churning out movies where actresses' lifespan is really less and really short. So you need to keep doing movies continuously. I mean, all these things I kept on hearing and kept on saying yes to movies which I should not have. And I'm sure all of us do that. It was one thing was for sure. I never did it for money because I remember my dad when I was leaving for this to work in this industry. He told me that never ever think that you need to earn money. That's Jadi perencanaannya hanya untuk pelan-pelan, hanya untuk melakukan hal-hal yang benar-benar saya nikmati. Seringkali Anda tahu membimbing Anda ketika Anda tidak berasal dari latar belakang film. Orang-orang yang membimbing Anda harus bergulir di pasar. Anda harus terus membuat film yang di mana rentang hidup aktris sangat pendek. Jadi harus terus melakukan film secara terus-menerus. Maksud saya semua hal ini saya terus mendengar dan terus mengatakan ya untuk film yang seharusnya tidak saya miliki, dan saya yakin kita semua melakukan itu. Saya tidak pernah melakukannya untuk uang karena saya ingat ayah saya ketika saya pergi bekerja di industri ini, dia mengatakan kepada saya bahwa tidak pernah berpikir bahwa Anda perlu untuk mendapatkan uang. why you are going for this industry. Do it till the time you enjoy, then come back. We always have something else ready for you to go ahead with. And I'm sure, I mean, even I was confident I could have done anything else. Why here only for earning money? So, yes, I slowed down my pace of doing movies. And I selected a few ones. Things turned out like
really good for me because last 2 years, whichever movie I've done, be it a guest appearance role, started becoming a huge hit in all the three languages. Itu sebabnya Anda pergi untuk industri ini. Lakukan sampai Anda menikmatinya, lalu kembalilah. Dan saya yakin maksudku, bahkan aku yakin aku bisa melakukan hal lain. Mengapa di sini hanya untuk mendapatkan uang? Saya memperlambat langkah saya dalam membuat film dan saya memilih beberapa film. Hal itu ternyata sangat bagus bagi saya karena 2 tahun terakhir film apapun yang telah saya buat, baik itu peran sebagai bintang tamu, mulai menjadi hit besar dalam ketiga bahasa tersebut. So that I thought now, it started something that has started really working on in my favor. Let's just keep it going. Side by side, since I have a lot of time in my hand, let's start up something new. Something which is going to be with me beyond this acting career. So yes, so as I said, I had some time in between my acting after I slowed down my pace of doing movies is when I thought I need to come up with something which is totally disconnected from my acting career, which I will continue once I'm done with my acting. Yes, I believe I'll be done with my acting because this is not something that I want to do for the rest of my life. I want to enjoy it till the time I'm enjoying it because I have switched professions so quick that I believe that a day might come where I want to switch this profession as well. So then came this wedding planning when. Jadi saya berpikir sekarang Anda tahu sesuatu yang mulai benar-benar menguntungkan saya. Mari kita lanjutkan berdampingan karena saya punya banyak waktu di tangan saya. Jadi seperti yang saya katakan, saya memiliki beberapa waktu di antara akting saya setelah saya memperlambat langkah saya dalam membuat film. Adalah ketika saya berpikir saya perlu menemukan sesuatu yang benar-benar terputus dari karir akting saya yang akan saya lanjutkan sekali. Saya sudah selesai dengan akting saya. Karena ini bukan sesuatu yang ingin saya lakukan selama sisa hidup saya ingin menikmatinya karena saya telah beralih profesi begitu cepat sehingga saya percaya suatu hari akan tiba di mana saya ingin beralih ke profesi ini juga. Jadi kemudian datanglah usaha perencanaan pernikahan ini. Sure. One of my best friends, she was working under a wedding planner for like 4-5 years and she was handling the basic creatives. My sister who's sitting here, Shagun, she was working in a production house handling their events. And I thought that I had probably, enough creativity to add on and the contacts, of course, that come along with being an actor. So 3 of us together started this venture. Before we could officially launch it, we had a few friends of ours who got to know about this particular venture and they were very much interested in giving us a shot. So a few actor friends of mine, for their birthdays and for their anniversary parties or something, we did a few events for them, the decor and planning for their events. It turned out to be really successful. We launched the company officially a few months back. It's called The Wedding Factory. And 3 girls, 3 of us run this company so much that when we went for one of our client meetings, they were not very sure we can actually handle the wedding. Salah satu sahabat saya, dia bekerja di bawah perencanaan pernikahan selama 4 atau 5 tahun. Dan dia menangani materi iklan dasar. Adik saya yang duduk di sana, Shagun, bekerja di rumah produksi menangani acara mereka. Dan saya pikir saya mungkin memiliki kreativitas yang cukup untuk ditambahkan dan kontak tentu saja yang menyertai menjadi seorang aktor. Jadi di sana kami bersama-sama memulai usaha ini. Sebelum kami dapat meluncurkannya secara resmi, kami memiliki beberapa teman yang mengetahui tentang usaha khusus ini dan mereka sangat tertarik untuk memberi kami kesempatan. Jadi teman aktor saya untuk ulang tahun mereka dan untuk pesta ulang tahun mereka atau sesuatu, kami melakukan beberapa acara untuk mereka, dekorasi dan perencanaan untuk acara mereka. Ternyata benar-benar sukses. Dan 3 dari kami menjalankan perusahaan ini sedemikian rupa sehingga ketika kami pergi untuk salah satu pertemuan klien kami, mereka tidak begitu yakin kami benar-benar dapat menangani pernikahan. 3 girls out of which 2 are unmarried, I'm not sure they can handle the wedding. It might sound a little weird, but no, we do handle weddings. We have an upcoming wedding season coming up. This is something that, just again happened with the flow. I never planned it because I wanted to do something which is going to be totally different from my acting because I don't want any strings to be attached when I'm done with my acting and I'm starting a new life because I really want to start a new life after some time because I like to live
so many lives in one life, which is actually an actor's life's definition. But I don't want to limit myself to one profession. Is what is my personal belief. That's the reason why I started this particular venture. 3 gadis di antaranya 2 belum menikah. Saya tidak yakin mereka bisa menangani pernikahan. Mungkin terdengar sedikit aneh, tetapi tidak. Kami menangani pernikahan. Kami memiliki musim pernikahan yang akan datang. Ini adalah sesuatu yang Anda tahu baru saja terjadi dengan arus. Saya tidak pernah merencanakannya karena saya ingin melakukan sesuatu yang akan benar-benar berbeda dari acting saya, karena saya tidak ingin ada ikatan ketika saya selesai dengan acting saya. Hidup baru karena saya benar-benar ingin memulai hidup baru setelah beberapa waktu, karena saya suka menjalani begitu banyak kehidupan dalam satu kehidupan yang sebenarnya adalah definisi hidup seorang aktor. Tapi saya tidak ingin membatasi diri pada satu profesi. Keyakinan pribadi, itulah alasan mengapa saya memulai usaha khusus ini. So, just to sum it up for you all, my life, my journey, it was not really, a planned plan, or should I say, I've been a destiny's child, or my plan A has always been planned by the destiny, but the plan B was always in my hand, and I made sure it was a strong one. That's why I could go out and venture out and do some crazy things in my planning. So that's what I would like to tell all of you. Please go ahead with your plan. Don't think about your plan A. Go ahead with whatever you are getting. Go and explore opportunities, but make sure you have your plan B in place, which is going to be the backbone when you go ahead and explore your plan A. That's all. Thank you. Jadi maksud saya hanya untuk menyenari Anda semua, hidup saya, maksud saya perjalanan saya itu bukan benar-benar rencana yang direncanakan, atau haruskah saya katakan saya sudah menjadi takdir, atau rencana A saya selalu direncanakan oleh takdir, tetapi rencana B selalu ada di tangan saya, dan saya memastikan itu adalah rencana yang kuat. Itu sebabnya saya bisa keluar dan menjelajah untuk melakukan beberapa hal gila dalam perencanaan saya. Jadi itulah yang ingin saya sampaikan kepada Anda semua. Silahkan lanjutkan dengan rencana Anda. Maksud saya, jangan pikirkan rencanamu, lanjutkan dengan apapun yang Anda dapatkan, pergi dan jelajahi peluang. Tetapi pastikan Anda memiliki rencana B, yang akan menjadi tulang punggung ketika Anda melanjutkan dan menjelajahi perencanaan Anda. Itu saja, terima kasih.